Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali di Dialek Betawi Zaman Dulu. Masih bersama Lenong Audio. Lenong Audio edukasi tentang dialek-dialek Betawi zaman dulu. Masih bersama seniman asal Goblek di sini, Mat Bewok tentunya. Kali ini kita akan membahas tentang kata-kata jangla. Jangla, jangla. Apa tuh, Bang Bewok, artinya jangla? Nyok kita ikuti berita selanjutnya. Malu, malu. Wah ya, apa ini malu? Rumahnya mata gua udah sepet-sepet dikit nih malu. Ya, aki-aki. Kalau ngantuk mah tidur apa, Ki? Kalau lapar makan, ngantuk tidur. Emang orang tahu ini udah jam 11.30 malam. Ini udah malam ini, Ki. Emang lu belum ngantuk malu? Ngomong-ngomong itu si Markona, gua lihat di kamar enggak. Kemana itu dia malu? Itu dia, Bang, yang saya mau omongin sama Abang. Saya udah perhatiin beberapa bulan terakhir ini. Itu semenjak kan jadi tinggal lakinya aja pergi sore pulang malam, pergi sore pulang malam. Ngapa jadi jangla bener itu bocah wadon karang. Nah, saya apa orang ngajarin begitu, Bang? Siapa bocah ngapa jadi jangla bener ya? Wadon-wadon pulang malam mulu. Pergi nyelonong baik. Pulang slep langsung masuk baik. Itu menjakan ditinggal sama lakinya itu, Bang, ya. Kenapa jadi begitu itu bocah ya jadi jangla bener. Besok gue yang bilangin itu bocah sama lu. Kalau emang susah diajar, aduh gue ampun dah ini mah kalau begitu mah. Kalau emang masih kena diajar sama gue, nurutin kata orang tua. Kalau emang dia mau kawin, gue izinin kawin lagi. Tapi kalau dia jangla, orang pulang-pulang liar begitu, ya gue rasudi kayaknya nih. Kalau masih kena gue bilangin, alhamdulillah. Coba malu lu bilangin juga itu, lu ajarin bocah. Kenapa jadi begitu? Jadi jangla bener. Ya udah iya, Bang. Besok ayang bilangin. Kalau ora ya kita bilangin berdua pelan-pelan, kita ajakin ngobrol. Ya namanya anak gimana juga jelek baiknya makan kita cukup kita yang tahu. Ya udah kalau begitu malu, sekarang kita tidur nyok, udah malam. Ntar juga kali jam 1 apa jam 2 malam kali dia pulang. Anaknya mah nangis baik itu anaknya mah. Biarin, Bang, tak yang diemin anaknya. Rita, sayang, Rita Sugiarto. Sini Neng, tidur sama Nyai Neng. Rita Sugiarto, sini sama Nyai tidur Neng. Biarin malu ntar dia pulang ya. Baik, demikianlah sahabat Lenong Audio Betawi. Tadi kita mendengarkan dialek Betawi zaman dulu dengan kata-kata jangla. Ada juga sebagian menafsirkan jangla itu bandel. Tapi dalam dialog kali ini saya menafsirkan jangla itu bahwasanya artinya adalah liar. Ada yang menafsirkan bandel, jangla itu bandel, dan ada yang menafsirkan jangla itu liar. Tergantung Anda yang menilainya. Demikian Lenong Audio pada kesempatan kali ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholli sholatan kamilatan wasalim salama.